Phooj ywg, ntawm nuav mas yog lub thun npa lub xav dab xo na, ntawm nuav yog kuv tug kwv tij nws cov kas fes. Txhab kawg tab txaus zoo heev na. Tab tom kheev yuav tas tas no xwb na. Tshuav me ntsis me ntsis ntawm no na. Cov kwv tij tab tom xub pab tes xub nkawd rau lub kaum no na, txaus zoo heev. Cov kas fes no tau tsawg xyoo os kwv? Cov no tau xyoo no yog teev thaum tau no ne tau tsib xyoos hab. Tsib xyoos ho, xav hlub zoo, cov no tau tsib xyoos na. Ib ntsis tej nws puav leej yog pob? Txog tim dej ces yog nab tab dleb ko, lub luag qeg ko li yog mus rau lub caj sab tid. Sau no ne? Sau ko tus kwv kws pas tas peb tuaj ntsib es hais thauj ib tsheb luag ni. Puv hov los? Tus ko tus kwv hlo li. Koj tus kwv hlo. Thauj ib yam koj. Sau no puav leej yog na. Tus kws nyob rau nag tid dwb kws rau hov no yog tus tij laug, tij laug hlub kws has tas vam vam mus kws nyob huv kws mus tau peb ntseg ntseg es koj yuav dlej yab haus koj na. Li los. Peb Hmoob tuaj ntsa teb chaws no mas khwv noj khwv haus zoo no xwb na. Hnub poob rau pem saum no ni. Hnub tuaj pem no tuaj lawm. Hnub tawm saum no tuaj. Coj peb mus dle kas fes. Ntxhab tshaj plaws mas txom nyem dle heev, dle dlaim tsag no tab txwv zoo heev. Zoo av, tej teb chaws yug dlaiv ntshe vam heev ko yog. Txwv ncw heev na. Yog na, peb lub neej dab noog dab xo na. Txwv kas fes, neej Hmoob, cov no mas tseem tseem yog Hmoob le na. Tab tom dle lom zem heev. Dle keej tshaj plaws, ntsawm tshaj plaws. Cov txiv sav sav them tub khuav ib txha na. No na, ib yim Hmoob no na. Cov no puav leej yog Hmoob xwb na. Nyob tom tej no ces tsis muaj điện quốc gia, dùng điện, nub điện hli xwb na. Ib lub tsev nyob puag tim no na, ib lub nyob sab tim ub no na. Txuj kev no lawm le dlua kuas luag mus no tau tseem yuav mus ib nees nkaum peb caug kais mas le tag tej teb kas no na. Txuj kev no mus tshab plaws rau dab lab lawm no na. Tom no mas puab qha txiv haib tshaj plaws, ntshu lug tshaj plaws na. No kuj puav leej yog Hmoob xwb na. Yuav maiv thauj kag xwb na, cov no tuaj hu maiv laij laj no ne. Tam no mas muab cov ob dlaim no coj los qhawv ke ne, thaum twg yuav thauj ces muab nthuav no ib txoj ib pawg tom thawj, txoj ib pawg tom qab ne. Thauj ib zag tau peb plaub caug nab, cov tsheb muaj zus heev. Cov no puav leej Hmoob xwb na. Teb chaws zoo no tag, nplua nuj kawg na. Tim tej no tseem tshuav txiv lab kuv vog na. Cov tim no yog cog na. Ib lub vas hav no tag peb yim Hmoob tag na. Lub pas ntawm no cov tsoj maj no mas puav leej cog lug ywg paj kag xwb na. Cov paj ntawm no, ob peb hnub txwv ncw heev na. Tawm paj heev, txwv ncw heev na. Muaj ib yim Hmoob nyob pem nuav na, ib dlaim ntau nyob pem nuav zab txwv na. Tej tsob ntum di puav leej yog ntoo kas fes xwb los. Phooj ywg, tim nuav, dlawb kuv vog tim nuav nyob dle tag tsis tau zab tsis tau thauj li na. Dlawb kuv vog taug kev ntawm no na, hais so cov tsooj no lug na. Hais los pem nuav no, tshwm ntawm txuj kev no ces muab pov ntawm no na. Ntawm no ob peb lub pas ntses no puav leej yog coj lug ywg cov kas fes no na. Pem no tib dlaim qos pem no, puab dle kas fes tag nrho ces tig los mus khawb qos mus na. Lub tsev ntawm no zoo nkauj tshaj, lub tsev no mas tsheb nkaus xov aav tab sis mas tsis yog aav na. Puab muaj ib cov vuag zoo nkaus aav na phooj ywg na, puab muab ntsa na. Cov vuag no na, cov vuag no dlaj dlaj mas zoo nkaus aav na. Tab yog seb mas tsis yog aav, ib cov vuag dlaj dlaj zoo nkaus aav na. Puab kuj txawj ua tshaj plaws os. Cov roob tim no puav leej kas fes xwb na. Đây không có sóng sao ta? Dlej tag ib cim na phooj ywg na. Dlej tag ntau tshaj plaws. Tshaj plaws kuas lug no pem ua xwb na. Ib txha ntim zom zaws, ib txha tab tom tais ntaub na. Tus tswv teb mas tus pem no na. Nws hu ua Txwj Xeeb no na, peb cov Hmoob Tsheej na, nyob xav Dab Xo, teem Dab Noog. Leej twg tuaj txug nrog nuav tes ho tuaj nrhav nws ho lug tsham nws na. Cov no peb cov quas puj Moob na, Moob lub neej ntsag qab teb ua kas fes zoo li nuav na. Ib nab ib nab zoo nuav na, ib nab nuav mas muaj tso com txub txug xyaa caum kiv na.